Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, June ha pa 18 nyi, shiˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve shiˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 4 maˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Nawˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai-oˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ pa teˇ g'aˇ kanˉ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ hk'awꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ paˇ lo k'ai leh shiˉ liˆ shiˉ liˆ te leh awˬ pa htaꞈ chiˇ nyi leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ kanˉ te jaˇ k'oˆ ma, nawˬ kanˉ teˇ naˍ liꞈ te k'o hpu hk'aˬ ma g'a le tehꞈ na nyi piˇ ve. Awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kanˉ te k'o teˇ naˍ liꞈ ve 20 dollar g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi awˬ pa nyi leh, Oˇ hk'e k'o ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpu 10 dollar a ciˉ chiˇ laˆ neˬ tehꞈ k'oˆ ve. Bon htoˇ nawˬ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ te piˇ a ve kaꞈ, a pa geh hpu chi leh aˬ htoꞈ ma te a te ve le, maˇ cawˬ maˇ cawˬ, hpu chi k'oˆ ve ca haˍ jaˇ ve vaˬ k'oˆ leh deˇ piˇ a leh g'aꞈ k'oˍ piˇ a htaˇ yaˇ paˍ chi mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˆ te leh, yehˬ miˉ kaꞈ kuiˬ kaꞈ te hoˉ leh yawˇ bawehˇ hk'aw loꞈ-e ve ceˇ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh awˬ pa chi dawˇ nyi ve, Aˬ, ngaˬ yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ neˇ naˍ, ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw ve ciˉ heh law dawˇ leh, caˇ k'awꞈ beˬ leh k'o, Yaˇ paˍ-oˬ, a pa yaw yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ laˆ mehˍ. Heh, nawˬ ve nawˬ lawˬ ve hpu 10 dollar, nawˬ aˬ htoꞈ ma te a te le tehꞈ k'oˆ leh piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ chi haˆ gaˆ tu la leh yawˇ zuhꞈ kuiˬ paˇ lo cawˬ ve biˬ doˬ teˇ maˬ ve g'awˬ tuˬ hk'aw g'awˬ tawˆ la leh hpu 10 dollar k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve. Hpu 10 dollar cawˬ kaꞈ ngaˬ geh 10 dollar k'awꞈ ca ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma te a te ve le, nawˬ yaˇ ehˉ te leh k'oˆ ve. Oˇ htaˇ yaˇ paˍ chi k'oˆ ve, 20 dollar chi a, awˬ pa piˇ laˇ 10 dollar, yawˇ ve 10 dollar chi pawˆ leh awˬ pa piˇ ve, Heh, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi kanˉ te k'awꞈ la k'o, ngaˬ geh 1 naˍ riˍ awˬ chawˇ te laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, awˬ lawn k'o, awˬ pa kanˉ te ve 1 naˍ riˍ ve 20 dollar g'a ve pa taw, awˬ yanˇ geh awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ce pa taw, awˬ yanˇ chi awˬ pa geh hpu lawˬ leh ngaˬ geh awˬ chawˇ te laˇ tuˬ, ngaˬ haꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve a yaw laˇ tuˬ, ngaˬ tcuh ve a te laˇ tuˬ, ngaˬ 1 naˍ riˍ nawˬ geh vuiˬ ve k'oˆ leh, 20 dollar piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˆ te leh yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, awˬ pa g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ hk'aˬ ma uiˍ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ ve taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a shuˍ shuˍ-ehˉ hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ biˇ a ve pa taw, hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ a kaꞈ yehˬ k'a awˬ pon maˇ lawꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a awˬ pon hk'a biˇ hk'a lawꞈ awˬ leuˉ ca g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ pa lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'aˇ va maˇ g'a ve awˬ pa hk'e le kaꞈ hpehꞈ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ pa lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'e le kaꞈ cawˬ ve. Awˬ pa laiˉ g'aˇ, awˬ pa laiˉ ceuˬ laiˉ hoꞈ laiˉ sheh ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui geh lo chi ngaˬ hui ve awˬ pa k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi, cheuˬ kaꞈ maˇ cheuˬ kaꞈ, tzuhˬ dawˬ paˍ hpehꞈ kaꞈ, fiˍ dawˬ paˍ hpehꞈ kaꞈ, kanˉ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui geh maˇ chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve hk'e le k'ai ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, လုံခြုံမှု maˇ cawˬ ve naˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve meh teˇ ceuˬ loˍ k'ai k'oˆ ma, teˇ ceuˬ hkiˉ ve hk'e k'ai k'oˆ ma, teˇ ceuˬ ceuˬ k'ai k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˬ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, awˬ pa teˇ g'aˇ chi yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ ve leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon g'a hpeˆ dawˇ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ sha tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Yehˬ k'a yaˇ htaꞈ hk'a leh maˍ g'a tuˬ ve kaꞈ maˇ sha, yehˬ k'a yaˇ hk'a lawꞈ e ca g'a tuˬ ve kaꞈ maˇ sha. Heuˬ jaˇ hkeuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa lehˬ maˇ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ pa lehˬ nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw tzuhˬ dawˬ a leh, yawˇ k'oˆ gaˇ hk'e g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ leh g'uˇ k'oˆ tawˆ ve cawˬ ve. Oˇ ve chaw yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o taꞈ iˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ tawˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o tzuhˬ dawˬ keu a leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ meuˇ ca ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Hk'a peu-eˬ awˬ pa teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ a ve chi, pfuhˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve, awˬ vuiˬ maˇ pfuhˇ g'aˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te peuˬ a k'o, awˬ miˇ awˬ yaˇ taˍ uiˍ tuˬ ve k'oˆ ve chaw k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ taw taˍ uiˍ laˇ ve yawˆ yan laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve pa taw, taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ pa hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 23 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ haꞈ haꞈ leh heuˆ a ve teˇ ca ca lehˬ ca cawˬ puiˉ a hehˉ. Maˇ awˬ ve lehˬ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo heuˆ a ve maˇ g'a la dawˇ leh hk'aw hpaw-e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ taw hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ heuˆ taˍ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ g'a haꞈ piˇ ve yoˬ. Co ha yaꞈ k'aw toˇ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ g'a yeˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a na g'a piˇ ve, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve, yawˇ geh teˇ geh yehˬ k'a ve kanˉ htaꞈ g'a te piˇ ve hk'e, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ haꞈ leh shu htaꞈ ca haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ gaˬ la g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw, awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a maˍ g'a sheˆ piˇ ve awˬ lawn, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 ehˍ shehˍ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te, yaˇ beuꞈ tuˬ kaꞈ taˇ te, yawˇ a loˍ htaꞈ pawehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le maˍ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ g'a ve, hk'a dehꞈ yaw maˍ piˇ g'a ve, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ shu hk'a shuˍ ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve lehˬ, yawˇ shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh maˍ g'a sheˆ g'aˇ ve pa taw k'oˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ pa k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, teˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ leh sha hpawˇ yuˬ chehˇ ve awˬ heˆ htaꞈ maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ pa maˇ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Eˇliˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo Eˇliˆ lehˬ daꞈ ve awˬ pa maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ hawˉ hpaˍ niˇ leh Hpiˇneˍhaˆ hui nyi g'a maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hehˉ chaweh maˇ maˍ. Mawꞈ k'aw ceh yawˇ maˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ leh yawˇ yehˬ k'a htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Daˍviˆ kaꞈ awˬ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ te ve maˇ cawˇ ve htaꞈ hehˉ chaweh maˇ maˍ. Hehˉ chaweh maˇ maˍ ve htaꞈ pa taw, yaˇ hk'aˇ yaˇ yaꞈ daꞈ leh, Hpiˇliˇpehˇ liꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ la ve. Daˍviˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ hk'a leh uˉ peunˍ g'a ve awˬ pa teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ, chi ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 31 ka neˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ miˇ ma maˇ taˍ uiˍ ve awˬ hpawˇ a shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve le, dawˇ a nyi le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ yawˆ yan laˇ ve awˬ pa a shu yawˆ yan laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui htaꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yan k'o lehˬ, shu yawˆ yan laˇ tuˬ ve taˇ dawˇ nyi loˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a hk'aw awˬ miˇ ma awˬ miˇ awˬ yaˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'o, hk'aˆ hk'aw kaꞈ shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve, venˇ awˬ hk'aw kaꞈ shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve, chaw moˍ chaw chuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a hk'aw awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ yawˆ yan laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ yawˆ yan laˇ k'o lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo gaˬ k'o lehˬ, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ g'a keunˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ pa hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka neˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka neˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw cawˬ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, yawˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Yawˇ lehˬ maˇ yonˍ ve chaw aꞈ kehˉ haiˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve awˬ pa, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te beˆ maˍ g'a ve awˬ pa, yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu law shi law, chehˇ ha cawˬ sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ pa lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve chi yawˇ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ. Maˇ haꞈ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve haꞈ ve htaꞈ maˇ mawˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve yaˇ hk'aˬ hk'e te yaꞈ kaꞈ yaˇ awˬ k'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh, law taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ g'a ve haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Yaˇ hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ g'a ve yeˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ teˇ hpaˍ yaˇ awˬ pon yawˇ te yawˇ ve haꞈ piˇ g'a ve chaw, ca tehˇ maˇ g'a ve haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ pawehˇ te piˇ g'a ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ pa ve yehˬ k'a htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu kawˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a htaꞈ gu kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ caˇ ve pyawˬ ve te piˇ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ bon yehˬ k'ai tuˬ maˍ piˇ g'a leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yawˇ baˆ hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ ve, chaw tanˇ laiˉ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ nawˬ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve leh, nawˬ ve yehˬ k'a maˇ g'a hpaˆ maˇ g'a guiˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a htaꞈ hk'a lehˬ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'a ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve awˬ pa hpehꞈ la peuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ leh awˬ bon g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma ngaˬ hui ve zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pa g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a ciˉ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ shiˍ taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ tuˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuh hti la ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ shinˉ nyi mvuh shawˉ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ ve, peuˬ k'o hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ yehˬ k'a bon lawˬ ve leh online awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ te shonˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ hpehꞈ luˬ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ gu te laˇ teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ pon daꞈ jaˇ ve co hkawˇ ha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha yehˇ piˇ leh ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, hk'a dehꞈ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha lawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve hk'aw G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ la chehˇ ve, a poˍ a pi teˇ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ taˍ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha piˇ-oˆ, nyi ma dawˇ sha piˇ-oˆ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ kaꞈ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ leh teˇ geh bon yehˬ awˬ hk'aw lo jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a htaꞈ leuˉ leh paw sha leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ nawˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ hoˉ taˍ leh beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, neˇ haiˬ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve hawˉ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ tiˉ te ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ peuˬ laˇ.